A Trench Town woman who says she's marked for death is speaking out this evening. This after residents accused her son of playing a part in the killing of a woman. Now, the woman is stoutly denied her son's involvement and is insisting that he's innocent. Kirk Wright has this TVJ News exclusive. Leave mi alone, mek mi talk. Mi nuh fraid fi go pon nothing. Claudia Mitchell, who is known in Trench Town, St. Andrew as Natalie, has asked us not to hide her identity because she wants Jamaica to know she has been singled out to be killed. Natalie says the threats came Tuesday, immediately after the killing of Lafayne Bent at her shop on 4th Street in the community. She says one of her sons has been accused of killing Miss Bent. Last night, di amount a police and soldier deh yah. Mi tek mi son and lock him inna mi, mi lock him inna mi house, inna mi daughter house, fi sleep wid him baby mother. Mi lock dem in and seh don't come out. Cause be a police deh pon di ground. What kind a access dem coulda get fi go kill Laf? Natalie has admitted that she has sons involved in the violence, but refuted claims that one of her sons had anything to do with the killing of any woman. Mi nuh back none a mi pickney dem. Mi go pon social media. Mi tell dem seh Lucky and Chinaman bad. Dem a bad man. Lucky a bad man. Lucky have him squad, but Lucky nah kill no woman. Tek it to di street wid di man dem. Yeah, yuh seh tek it to di street wid di man dem. Lucky, mi back him pon dat. Him deh pon in di street wid di man dem, no woman. Cause him have him mother. Him have whole heap a sister. Since the 16-year-old was killed on Sunday, threats have been swirling in the community that reprisals are coming and that women are the targets. That threat has left many women in Trench Town worried and has resulted in some relocating. Natalie says she's one of those women who has been marked for death because people have accused her son of murder. Di bwoy from Jungle seh him a go kill mi. Dem seh dem a go kill mi and dem a go kill mi a market. And dem a go bun down mi shop. And mi nah hide from dem. Dem a nuh Father God. She says after Lafayne Bent was killed on Tuesday, the police called in her son and she took him to the Denham Town Police Station in West Kingston. He remains in police custody. Kirk Wright, TVJ News.